Sahil Debbarma, bisi 12 romwi sakchaya wngjak, 24 Ramchandra Ghatni bising khopjak Tin Goriani tongnai takhuk. Bini nukhungni bororokbo chukya, ma pha tongjamabo belai umor chakrani bagwi ajinani lama nuhurliya. Nukhungni rang puisa paisugwi sak nairikha, haiphano hamya. Chasalo TISF ni adongrok thangwi Kachamati tei Joynagar amchaio buini buini nogo thangwi takhuk Sahil Debbarmani bagwi yak pholokha, jeswk mansak rinani wngthung hinwi. Tei hasteni maya gwnang lukuroknobo koikha, jeswk mansak kisa kisa khai chubana wngthung hinwi. Tamni bagwi tini nogo nogo buini nogo nogo thangwi rang thumnai tong? Belai belai no hambai koktwma thumnai rokno. Tini obo haino chwng thangnai 30 tarik haino ma tongo, ang exactly muitu maliya. Sahil Debbarma yang RC Ghat Bidhan Sabha Kendroni Tin Goria parani. Bini obo haino sak sori hamya prai je bung nukhungni bororok samani 10 bochor hai wngwi tongo hinwi sao. Tabuk hinkhe ordek kobor wngjak, kaka bo sanani hinkhe chwng lachima sisa hai wngo. Haphano ang abo mane khulogwi no ma saka tabuk ordek kobor wngjak bo. To oboni bagwino tabuk borokni nukhungo doctor phungnani bagwi borokni nukhungo belaino biyal wngjak, financially belaino crisis, rang puisa rokni kwrwini bagwi. Tamni hwnmale je bongni bini ma pha, je bini buma bupha borokbo norok nukhuna belaino mane tam sanai omor belaino laiprajak, belaino bura buri chuk wngjak, borok rangni ajimungni lama rogo thang manjaliya. To aboni bagwino borok chwng TISF rokno borok sahorjakha, hwnkhe chwngbo to chini hoito chwng rimani chini aswk sahos kwrwi. Oboni bagwino chwng uansugwi chwng o sebo chwng ongkhorkha je chwng bongno je bongni kami amchai ganani chwng jotoni nokthai nokthai wngwi borokni family torof theke chwng o kami amchaini lukurokno chwng yak phologwi chubachu sanwi nai borokno chwng bongni nukhungo rinai bini je bokhorokni je brainni doctor phunugwi nano bono tei sida bono phirogwi kaham khe chwng wngwi mano hinwi chwng tini khaimani. Boro boro rang thumlaikha tini? Tini obo Joynagar tei Kachamati para o. Tini sim da thumnai na oino dino bo da thumnai? Tini to chwng thumlaikha, tini chwng prai 10:30, 9ta rok ni simi, 10ta rok ni simi wngkha na. Omo chwk to, o chwk bai to chwng cover wngmani sombhob ya, karon kaisa rugi, kaisa patient no ontoto nwng obo bono operation khlaiwi nairinani khe bisi aphano minimum 30,000 rok approx khlainai. To tini to chwng jeta thumani aswk bai ang je uansugo aswk, chwng to nabo naiya khu tini, hingkhe aswk rok bai je o je rang aswk bai kaglak hinwi ang uansugo. Je chwng je norokni bisingtwi je ayomung khai tini bo, ayomung khai tini bo je baksa je hasteni je kha gwnang tongnai borok bo chuba nangthun, je jani kisa misa je jani chuktwi jani mantwi khe omo hai kheno je chini takhuk je Sahil Debbarmani je bini sak hamya je tabukni je bini ordek je kobor wngjak abo hamwi phirokna nangthun hinwi ang abono mwthangwi duanw.